hả bữa có bữa đâu nên được à mà lên rồi Aku baru oleh, aku baru bangun cuma. Aku yang ngopi belum itu. Baru nih. Mau ke sana nih. Ani, ini. Aku video call naik tuh, aku masih ada video call naik jangan. Kamu cuma kali dong enggak? Mày được tay chồng hình của Bây giờ em nó phải này thì nó phải như là tôi nói cái đó. Call naik jangan. Kalau kau itu আমরা কোথায় দেখছ না আংলে কক্সন লাইট মামা লাইট দিবো সিজে না সিসিটা লাইট দিবো বুঝছেন সিজাবো লাইট দিবো মনে aku pun mang belai ang bidong ko ayo ang ko slide na choko ayo ang ko para tabung ke so sung pas get hawe kan lama hi bidong ko ras ni lawo tuma bago borok bang siri kya লাইন একদম কুফুর মামা কে পাগে ভিডিও রক্তাম যেন চেন্দারিয়া গই চংবাই সুকা সাইমালিয়া কেমেরা তাই সাহাবিয়াও রো সেও bu kufu mane tus thuine kya norangani khorang tam haipan khane tongmaro totara samani mar ekdam lama himi tong dang ke ekdom lama kolong ma himna nango borok bo aseng mane thango phayong tongbla ke khana se las ga bage tini ke borok bang phano asung bang ma sijak ya khana ong ke mar ke borok bang ma sijak nai ke 2 din naina hine phaikata ang tabuk boys over khainani onek kosto ongoi tongo haibano tab khainai ma khainai ajako ang kogrok sawe akane video khaijakliya abagini ang boys over ma khaitongo dabo kosto ke pano to tara samani kongnai mamani bukung kafung mani ekdom kosto ngai norok nugui mankana ekdom lama kolongma himna nangsuku kolongma ekdom himna nangmang se pore se sogoi nai tamkhe lama bui baksa nai akane ni thangoi rok tongo ta nogo thangoi tongo bag ongo naina phaio matei rok no ongoi tongo ta kosto hingkai norok ani kok samani buring phanang jagui tongmani no thaisa ke sai tongmani bagui ang kok spirit ke saimaya ongoi tongkha ekdom kosto ongmani hingka kosto ongtute se ang video edit khai tongo balugoi thangkapla vlog khaimani upload khaijak amo hingke ras mela ni se norok ras mela rok to naikhana samsamo naikha kisa comment khe sadi ang khe tini se upload khainani let wngsuka purapuri ang nogo ni bagui upload khaijakliya net problem o bagui ta haikhe sele rokbala kisa edit khaina rogo selemani bagui no abo hai ongoi tongo yang ke himang no tabo thasini himang tabo sobai kaisa dogan rimani line rogo hingke asok borok maya tini khe bangphano asok jaga kotor maya diba asok lama kotorma hingke tei alka yang bising masang haino jaga tongo hingke borok bangma sijak yagoi thago kosto bithi chana hama se dogan o bithi naharmani bithi o naharmaya kho ekdom hingke chong tini 4 jon no haio chiloni masa phainaikhe phaisuk phaisi takai nogo bag wngna sujagui tongkha bobo boi sitrakai phaio hinui se ri sitra kat phaio hitori samle jolong jili kat phaiba bo kaitisa nogo thanani hinui sai tongdiru kobor gamar sata chwra nogo tologna ke gari bhara joto ni nini tar pore chwng nogo thana gosimo hinui saui tonglaio. Sao vậy phải lại sao? Nó tiền nhớ nó phải lại. Đã sao vậy được cái?
누나가 기분 차나 찾아가봐. 아니 리나이 꼭 사는만 묵한 거랑 나랑 가리 바라리나 그렇게 안 그래 저도 딱 한번 지는 졌던 너 이랑 여기 땅을 가서 간다 봐. 라 정신랑 우리 일단 가져까지 뛰는 어떻게 가고 참나 식당 만나 아직 가야 거기 살다 마. 가고 있는데 ini betul lebih kan nungni bolong tak kari dana hai nungni bolong kari dana tak kari jang latio bolong logo kene bolong se kaya koi ni bolong dam 능수미야 가방 좀 나 맞다. bom ini dok tek tak kan orang kerja pun borok wes just untungnya tuh 나요 kan motor nak tadi 바로 샵에 다 먹겠다. 딱다 파이. 쳐봐. 앙다. 담배 짝님. 다음 니사. mana jalan mana baile mana anu kita yang apa itu bor ho gaya Anke bosor thuguino ras mela thangna hinke nok na oite engkai ang bari saicung mamang pathango dolok bo jan jani ke thanglayo gar thangisi malayo mela thangisi malayo angke babu somai borok bai thangata ge oro angke thangai doloi malai khodo ang video khaijakliya ta blog khaijakliya borai malai phuru borok bai malai ni yakani kisa hanyo kogrok salaikya kumbekya kai borok bo bong borok kha chini chung kha chung nogo thangchinai hinini angke bisi tonglaia jagao khwnao bo nainai blaka bagui aswk tonglaia ta hor kuthuk wngkha borok te bango angke lama hima no yakung rok waikha bla yakung rok sabai se ukapara bisima rok sabai ongkha abagani nogo thangnani bagui naisinai ang thangchinai ta chwng ike nadi hor rwrwk borok hai rwrwk yang khe nakadula rok tongo haising haimani se chwng haino ma boso thuguino borok bango boroni aswk borok pai saipano maya monipuri rokni sibilamo ras mela ongkha monipuri rok bo waisa no bwri kaham kaham okhoro ang monipuri rok no naithokjago angkhe nakadula rok kwsai maya do bokhorok hima tongo ansago ang amo hai rok kwsa nakhai ano khai lengjak se okhorina nangano ang kwsai mangalak mwtai rok ang kisa bokhorok hima rok tongo mwtai rok ang kwsai mangalak hinkhe norok bai tesa khwnao ang malai phinai do khwnao malai phinai bolte last mela nainai bla hinkhe tamokhe oro kisa o pani puri phalmani jagao kisa asugui ni sabchwn jaga rest khai tongmani nasingui tongmani
borokni nom narok pailaya khobla hingke kisa naisingui tongmani khe gorok narok mwchanglaia sellar suka ang pura ang yang mane nokni thango ek chokorika kai no teisa bag haikhe manui khe ang nogo faino muchungo ang tongna muchungya tei bisima sajak wasung borok kwbangma no himui naila bwswk kosto tongthok simi se abo tongthok hudasi o tongthok yakung yak samani khe naidi yango hingke je fainai boto sai mano bwswk borok bang tara hingke ang borokno jol jagui tongo buphruno haikhe ang naisingmani thana hemmani takphano thaya akhaiya hinui ang tabuk joliui tongo tabuk borokno hingke nongmano wngui tongbola borok nongmano se paigiraya hingke angkhe nogo thana hinta obo se gari guru balya naila himui se nogo ma hai se bwswk kosto wngkha ah jaga se je ma himmani hingke teisa nogo himui ma phai bwswk kosto wngkha norog ni uansuk naisidi hingke so norok bai teisa ang next vlog manlaiphina dio tini ni vlog kisa interest wnglaia na hai kha khaio norog no.